Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Leticia Kila, ba Buletin Ukas Iban 1 Mac 2021. Berita lemai tu dipunka enggau riput COVID-19 maya aum media Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak sehari tu tadi. Sapit Kepala Menteri ti mega Chairman JPBN Sarawak Dato Amar Douglas Uggah Embas madah, penyampau kes positif di Sarawak sehari tu manggai 9,765 kes udah ke 220 kes baru ditemu nyadi di 17 pelilih menua. 57 di Bentulu, 54 di Sibu, 37 di Miri, 20 di Kapit, 12 di Kuching, 10 di Julau, 8 di Dalat, 5 di Sarikei, 5 di Meradong, 4 di Betong, 2 di Song, 1 di Subis, 1 di Bau, 1 di Mukah, 1 di Samarahan, 1 di Bukit Mabong, 1 di Selangau. Iya mega madah pelilih Selangau diatu bebalik zon mirah enggau pelilih Mukah bebalik zon kuning. Pelilih Tatau dipadah ke udah pulai bebalik nyadi zon gadung kelimpah pelilih bukai agi mengkang baka sebedau tu. Ba aum media tu mega Datuk Amar Douglas madah penyampau kes ke udah gerai sereta dikemendarka pansut ari sepital diatu manggai 7,263 iku tauka 74.38% alai sehari tu bisi 199 kes dirikodka nyadi. 82 dari Hospital Sibu, 47 dari Hospital Umum Sarawak, 30 dari Hospital Bentulu, 22 dari PKRC Kapit, 17 dari Sarikei, 1 dari Miri. Jumlah kes yang masih dalam rawatan dan diasingkan di PKRC dan hospital adalah 2,385. Kelimpah ari nya, iya mega madah ke kluster Bedayan di Pelilih Serian diatu udah ditukuka nadai agi. Kluster yang masih aktif, Kluster Muhibah Betong, penambahan 2 kes, Kluster Jau Empurau Jambu, penambahan 1 kes, Kluster Sungai Bakong Meradong, tambah 4 kes penambahan, Jalan Green 3 kes, Gelong 5 kes, Pasai Sibu 2 kes. Nangkan ke tu, Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal ti mega Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Main Sarawak, Dato Abdul Karim Rahman Hamzah, bela nerangka atur Operasyen Standard SOP ti dikemendarka Opis Menteri iya enggau JPBN Sarawak. Aktiviti sukan dan rekreasi yang dibenarkan. Semua aktiviti sukan dan juga rekreasi bagi kategori individu dan berpasukan bagi tujuan aktiviti latihan, permainan dan juga perlawanan sama ada untuk indoor ataupun outdoor dengan mematuhi semua SOP sektor sukan dan rekreasi tanpa kehadiran penonton. Yang kedua, penganjuran kejohanan dan juga pertandingan adalah tertakluk kepada kelulusan Kementerian Belia dan Sukan Sarawak dan juga dimaklumkan kepada SDMC ataupun State Disaster Management Committee. Dan yang ketiga, kebenaran beroperasi dan menggunakan fasiliti-fasiliti sukan oleh orang awam adalah terhad dengan surat sokongan daripada Kementerian Belia dan Sukan Sarawak atau State Disaster Management Committee. Nambah ke nya, ia mega madah ke sekedak lumba enggau main serta pengawak berkawal ti hendak dikemendarka. Aktiviti-aktiviti sukan dan rekreasi yang dilarangkan. Penganjuran, kejohanan, pertandingan dengan kehadiran penyokong dan juga penonton tanpa kebenaran daripada Kementerian Belia dan Sukan Sarawak KBSS ataupun daripada State Disaster Management Committee. Yang kedua, aktiviti-aktiviti massa ataupun aktiviti-aktiviti yang melibatkan orang ramai, yang melibatkan penyertaan orang ramai pada satu-satu masa seperti fun run, triathlon, fun ride, maraton dan sebagainya, semuanya adalah dilarang. Berita nanggan ke tu, isu bekaul enggau orang rampar semampai dikemerat ke Opis Menteri Pengintu Pengelantang Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit KWKPK. Menteri KWKPK Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ketegalnya opis iya udah ngatur 113 bengkah operasyen ari taun 2020 nyentuk Februari taun tu. Ku iya ari pengawa nya 301 iku orang kampar mujur diambil sida. Pada tahun 2020, 83 operasi dan pada sehingga Februari 30 operasi. Walaupun dalam keadaan PKP ya, kita masih menjalankan iaitu operasi secara bersepadu dan secara bersasar. Pada tahun 2020, 83 operasi, bahagian yang terlibat 11 dan jumlah yang berjaya diselamatkan 237. Dan as of setakat bulan Februari pada tahun ini, 30 operasi dan melibatkan 8 bahagian dan jumlah yang berjaya diselamatkan adalah 64 ya. Ia berjakuk munyinya maya awam media di Kuching sehari tu tadi. Kelimpah harinya ia megak madah tebal lagi ke buah isu tok nyadi berpun ari penanggul beruang bilik, pengerai runding nade endur diau gian ngirup arak tau ke penyalah bukai serta dibuai kerja. Berawal media tu megak Datuk Seri Fatimah Madah, Upis Menteri Benung Ngagak Siti Palan Ngenduh, orang Kampar TTG di Sibu, ti dipelabak ke dekat tembu bulan Ogos tu. Jadi kita akan sediakan tempat untuk mereka membersihkan diri, mandi, ya, tukar pakaian. Kemudian sebelum tidur, ya, sekurang-kurangnya ada supper ataupun makan malam lah, supper. Kemudian tidur pada malam hari. Pada siang hari mereka boleh keluar. Berita di Miri Upis enggau agensi perintah di Miri dipinta nyikap diri betapi enggau penusah angus ti tau nyadi sebarang maya di Kuala Baram Tudan enggau Permai Jaya. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin madah kebuah pihak Sitak Miri dipelabak ke dekat betapi enggau musim kemarau dalam kandang beberapa bulan dekat datai. Ia megak minta upis pengereja asal enggau rampak menua NREB Miri enggau upis rampak menua JAS Miri suah agi ngagak pengawak matau ngenak drone. Kelimpah harinya notis tangkan enggau hukum dekat diletak ngagai sidak ti temu salah. Maya dirandau hari minggu tu tadi, Adun Senadin nya minta palan pematau nyeliah penusah angus ke disempulang Raban Rela belak ditumbuh ketiga itik di Kuala Baram enggau Siti di Tudan. Berita diteruskan enggau pengawak merik vaksin renggat keterubah ngagai Raban Terabai Menua Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM enggau Ukai KKM dekat Belabuh diatur pukul 3 lemai di Dewan Eastwood enggau Dewan Datuk Permaisuri Permai Jaya hari Namto. Perkara tu dipadah ke Menteri Kemagai Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin nengah penerang media sehari tu tadi. Ia madah pengawak tu dekat diatur sertai berenam bengkah palan merik vaksin PPV di Sitak Miri. Nangkan kenya tucuk vaksin renggat kedua ke diungkup ngagai mensia mayuh lebih. Nangkan kenya tucuk vaksin renggat kedua ke diungkup ngagai mensia mayuh lebih agi sidak ke mudah dirampit penyakit baka orang tuai atau ke bisik penyakit kronik dekat diatur belabuh bulan April 2021. Berita nangkan ketuk mensia mayuh di rumah panjai bermenua Selangau ditangkan ngambil keendak takut serta nangi menerima tucuk vaksin COVID-19. Pegawai Pelilih Selangau Intiang Nyami Madah tucuknya berguna bendar dikena bersawap ngemunas ke pengelekai pandemik COVID-19. Selamat pagi. Okay. Jadi hari itu bala kami berubahnya kena vaksinasi bagi Dewan Selangau tu untuk Selangau. Udah cucuk ke itu mayuh bala bukai saya di semua ofis bergerai si bala doktor bala semua bala silang ke ketuai sama bala semua penting sedang polis bala sedang Jepang bala sedang rela siap bebas besar itu dan bala kami yang lain. Aku minta semua bala bukai bala kemah panjai ke orang panjai sama sama datai anak nangi anak takut takut ada biasa ya semua misalnya. Okey, jadi cuma. Bisi sakit bela nya biasa normal baka kitai ngelama tu baka anak kitai ngelama tu enti chukup nadai tau nangi ke irau kita tu wajib mesti kena kitai nyaga kitai kena kitai nyaga orang bukai nulungi kita nulungi semua. Jadi nya pesan pesan nya patut okey taja terima kasih. Iya bejaku munyi nya maya dirandau UKAS udah ke nerima tuchuk vaksin Covid 19 di Selangau sehari tu tadi. Ba program tu mega 60 iku raban terabai menua ari KKM, Rela, Bomba enggau Raban Penyaga Mensia Mayuh, APM, nerima tuchuk vaksin nya. Berita diteruska enggau 2,521 iku nembiak ari 40 buah sekula primari di Pelilih Bau berengkah besekula baru sehari tu tadi. Pegawai Opis Pelajar Pelilih Bau Charlie Ungang madah, tu nyengkaum 956 iku nembiak pra sekula taun satu 789 iku enggau taun dua 776 iku. Iya mega madah bala nembiak enggau bala pengajar bela ngemeranka atur chara idup baru enggau atur operasyen standard, SOP. Maya dirandau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS udah ke ngabas Sekolah Kebangsaan SK Sungai Pinang sehari tu tadi, ku iya sekula endang ngemeratka SOP ti udah ditetapka Opis Menteri Pelajar Malaysia, KPM, dikena nyeliah pengelekai Covid-19. Iya madah tu nyengkaum SOP berengkah ari nembiak datai ba pintu penama sekula, maya nembiak belajar enggau SOP maya nembiak pulai. Kelimpah ari nya, Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia, JPBM, mega udah ngatur pengawa meresi ba semua sekula sebedau dibuka baru. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.